สวัสดีทุกท่านนะคะค่ะก็ Good afternoon First of all I would like to welcome you all to the international seminar. The international seminar is organized by Equitable Education Fund since 2020. It aims to be a knowledge platform for policymakers and practitioners from multi-sector, from education to private sector and NGO. So various themes had been conducted. Particularly, we focused on equitable education. And also today we are very excited to learn from Kazakhstan. And also it's our great pleasure to have Honorable His Excellency Ambassador Arman Isentov and distinguished speaker from Kazakhstan joining us, as I will invite both of them shortly. Also, and as mentioned, there are over 300 participants who have registered from various sectors since the seminar is conducted both in Thai and in English. So allow me to give a short introduction in Thai language.สวัสดีทุกท่านนะคะก็ขออนุญาตต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การประชุมสัมมนานะคะซึ่งวันนี้ก็น่าจะเป็นหัวข้อที่น่าตื่นเต้นนะคะที่เราจะได้เรียนรู้จากประเทศคาซัคสถานนะคะซึ่งประเทศคาซัคสถานเนี่ยอยู่จริงๆก็อยู่ในภูมิภาคเอเชียนะคะเหมือนกับประเทศไทยนะคะภูมิภาคเอเชียแต่ว่าต้องบอกว่าประเทศคาซัคสถานเนี่ยได้มีการพัฒนาที่ก้าวกระโดดนะคะทางด้าน UN เนี่ยก็ให้การชื่นชมนะคะในเรื่องของการทำงานโดยเฉพาะเรื่องของ e-government นะคะหรือว่าการใช้ digital transformation นะคะมาขับเคลื่อนประเทศนะคะซึ่งวันนี้เองเนี่ยหัวข้อก็ทำให้เราได้รู้จักนะคะว่าประเทศคาซัคสถานนะคะได้มีการใช้ทางด้านดิจิทัลนะคะเข้ามาส่งเสริมทั้งเรื่องการศึกษาแล้วก็คุณภาพชีวิตสำหรับประชาชนนะคะอย่างไรบ้างนะคะ so without further ado I think I would like to invite Mr. Pathanapong Sukmadan, assisting to Managing Director of Equitable Education Fund, to deliver welcome remark. The floor is yours. สวัสดีครับพัฒนาพงศ์สุขบดันครับผู้ช่วยผู้จัดการกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษามิสเตอร์อามานเซตอฟนะครับมิสเตอร์วิทาลีอเล็กซานดอฟมิสเตอร์ดิมิทรีมุนนะครับฟอร์มคาซัคสถานนะครับท่านรองอธิบดีนะครับสุรพลเจริญภูมินะครับจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับท่านผู้แทนจากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับท่านผู้แทนจากกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมครับแล้วก็ผู้เข้าร่วมการประชุมทุกท่านนะครับทั้งนี้เป็นการประชุมวิชาการนะครับที่กส.จัดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นอีกครั้งหนึ่งที่กส.จัดการประชุมวิชาการขึ้นครั้งนี้เป็นหัวข้อ Digital Family Card นะครับแพลตฟอร์มอัจฉริยะเพื่อการเข้าถึงสวัสดิการการศึกษานะครับและคุณภาพชีวิตนะครับต้องขอบคุณทางสถานเอกอัครราชทูตนะครับประเทศสาธารณรัฐคาซัคสถานนะครับประจำประเทศไทยที่ให้การสนับสนุนการทำงานในครั้งนี้นะครับซึ่งในตัวแพลตฟอร์ม Digital Family Card นี่เองก็เป็นแพลตฟอร์มที่ทางคาซัคสถานพัฒนาร่วมกับทาง UNDP นะครับแล้วก็มีการเป็นวัตถุประสงค์เพื่อการประเมินความเปราะบางของครอบครัวนะครับโดยไม่ได้มีการสอบถามข้อมูลโดยตรงจากประชาชนนะครับแต่ว่าผลที่ได้เนี่ยก็นำไปสู่การช่วยเหลือเรื่องสวัสดิการนะครับกับกลุ่มผู้ด้อยโอกาสหรือคนประชากรที่ต้องได้รับการดูแลในเรื่องนี้ในประเทศคาซัคสถานนะครับจริงๆในบ้านเราเองเนี่ยในภารกิจของกส.ก็มีงานลักษณะนี้บางชิ้นนะครับที่วันนี้ก็จะได้ร่วมแลกเปลี่ยนด้วยนะครับก็ต้องสวัสดีท่านอาจารย์ด้วยนะครับวันนี้ก็จะร่วมเป็นวิทยากรในหัวข้อบ่ายวันนี้ด้วยเช่นกันนะครับก็เป็นประสบการณ์จากประเทศไทยที่จะนำมาร่วมแลกเปลี่ยนด้วยนะครับวันนี้ผู้เข้าร่วมประชุมของเราส่วนมากเนี่ยมาจากทางท้องถิ่นนะครับมาจากในภูมิภาคมาจากพื้นที่เราก็คาดหวังว่าประสบการณ์ที่เราได้จากการประชุมสัมมนาในวันนี้นะครับที่เราจะได้จากทางคาซัคสถานนะครับหรือแม้แต่ทีมงานวิจัยของบ้านเราเองเนี่ยจะได้นำมาสู่การทำงานต่อนะครับในเรื่องของการดูแลคุณภาพชีวิตนะครับของน้องๆนะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่อาจจะต้องการการดูแลเป็นพิเศษนะครับจากเครื่องมือที่เป็นดิจิทัลแพลตฟอร์มในครั้งนี้นะครับก็ผมคงใช้เวลาคุยสั้นๆเท่านี้ก่อนครับแล้วก็ตอนท้ายคงจะได้มีโอกาสได้พูดคุยกันต่อครับขอบคุณครับขอบคุณทางผู้ช่วยผู้จัดการกองทุนความเสมอภาคทางการศึกษานะคะหรือว่ากสศนะคะค่ะ
So, with your permission, may I have the honor to invite His Excellency Ambassador Arman Issaistov to deliver welcoming remarks. Good day, distinguished colleagues. Good day, my friends. We apologize. His Excellency Arman Issaistov now in the capital and the meeting with Deputy Prime Minister. So he asked me to deliver his statement for you today. We apologize for such situation. Maybe next time he will be here. So, distinguished colleagues, dear friends, we are very glad to welcome you today on the meeting. We are very pleased to see such significant interest in digital technologies created by Kazakhstan. International partners, including specialized United Nations organizations, recognize the status of Kazakhstan as one of the leaders of digital transformation in the Central Asia region. Kazakhstan has achieved significant success in the field of digitalizations, GovTech, and IT development, confidently leading among the countries in Central Asia. One of the fruitful outcomes of our efforts is that Kazakhstan has secured the 8th position in the Global United Nations e-Government Index of Quality of Online Services among 193 countries worldwide. The indicators of e-government implementations are growing every year, with 50 million online services provided in 2023 in Kazakhstan. 92% of these services are acceptable to our citizens from the comfort of their homes. The way we develop digitally is changing society and economy in our region on a large scale. Recognizing this, digital innovations can bring about new opportunities for social, economic, and environmental development. Taking the advantage of these opportunities, we will make countries more resilient in facing future challenges. Let me wish you productive work today. I would like to assure you of our readiness to cooperate with the Kingdom of Thailand in the field of digital solutions. I sincerely hope that today's meeting will mark the beginning of many important initiatives and projects that will contribute to establishment of even closer friendly ties between our countries. Thank you so much, Ambassador Issaistov. เมื่อสักครู่นะคะก็ต้องขอบพระคุณนะคะท่านผู้แทนถาวรนะคะรองผู้แทนถาวรประเทศคาซัคสถานของ UNSCAP นะคะแล้วก็ท่านเป็นเลขานุการทูตเอกสถานทูตคาซัคสถานด้วยนะคะวันนี้ท่านก็ได้มากล่าวแทนท่านทูตนะคะที่ติดภารกิจต้องเจอรัฐมนตรีนะคะที่ประเทศคาซัคสถานนะคะก็เมื่อสักครู่นี้นะคะก็ได้ฟังนะคะว่าประเทศคาซัคสถานเนี่ยอย่างที่เรียนตั้งแต่ต้นนะคะว่าเป็นประเทศที่มีความก้าวหน้าต่อเนื่องมากนะคะทางด้านดิจิทัลแล้วก็ e-government นะคะก็ต้องบอกว่าที่คาซัคสถานเนี่ยการจัดอันดับนะคะการจัดอันดับเรื่องของความสามารถในการแข่งขันทางดิจิทัลเนี่ยจาก IMD นะคะก็บอกนะคะว่าอยู่ที่36นะคะอันดับที่36ของโลกนะคะจาก63ของประเทศแล้วก็ทาง UN ก็มีการจัดอันดับเรียกว่าดัชนีรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็อยู่อันดับที่28นะคะในขณะที่ประเทศไทยอยู่อันดับที่55นะคะจากทั้งหมด193ประเทศนะคะต้องบอกว่าก็ถือว่าเป็นผู้นำทางด้านนี้ในทางด้านเอเชียตะวันออกกลางนะคะเมื่อสักครู่นี้ทางคุณวิทาลีอเล็กซานเดอร์ดรอฟนะคะก็ได้พูดถึงประเด็นนี้ด้วยนะคะซึ่งเรื่องของดัชนีรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเขาก็จะมอง3เรื่องด้วยกันนะคะ1ก็คือพูดเรื่องการบริการทางออนไลน์เป็นยังไงนะคะอันที่2พูดเรื่องโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมอันที่3พูดเรื่องทุนมนุษย์ด้วยนะคะในการที่จะใช้ในเรื่องของดิจิทัลว่าประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมในการทำธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์มากน้อยแค่ไหนนะคะซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกว่าคาซัคสถานถือว่าเป็นแบบอย่างที่ UN ให้การยกย่องนะคะซึ่งอีกสักครู่หนึ่งเราจะได้มาเรียนรู้ลงลึกนะคะว่าคาซัคสถานเนี่ยมีการทำงานอย่างไรที่นำไปสู่การเป็นผู้นำในเอเชียกลางได้อย่างไรนะคะ so without further ado I would like to invite our key speakers
Today we have two key speakers that are going to meet all of you. First, Mr. Vitaly Alexandrov, which I have already introduced him, and also another key speaker, Mr. Dmitry Mund. He's the Deputy Chairman of the Board at National Information Technology JSC to give us presentation, and we look forward to learning from Kazakhstan. Please, the floor is yours. Great, thank you so much. Good day again. So my introduction will be very short. I just want to explain a little bit more about the ecosystem of Kazakhstan. We have a lot of different digital solutions, which was created especially for good connection between the government and citizens. And so the core, one of the main solutions, it's a digital e-government platform, which provides about 50 million governmental service every year. Till the start of till the implementation of this platform will already rendered about the 440 million services. So for now, more than 90% of all kinds of governmental services our citizens can have online from their home. Next slide, please. Yes. This another example. So we create not only one big platform with different type of services, but all different line for cooperation, different way how citizens can communicate with the government. One of the central platform for this, we call it Ye-Otenish. It's like a single window, one place when every citizen can send any kind of request. Does it concern any personal questions, personal issues regarding the family issues or education or proposals for the government? Does it relate to the government level, state level, or local level? This is one window, and our citizen can provide in 5 minutes any suggestions, any questions. Then next slide, please. Our officials, people from the government, they must provide reply in 14 days. So in the 2 weeks for any kind of request. And every citizen can see the way, who is the responsible person in the government, on which stage this appeal, this request. Next slide, please. And also, if at the final stage, citizens do not satisfy the quality of the reply, this whole package of documents can be sent to the electronic system in the court. So we see that every month 500,000 appeals goes to the government. And so we have also special analytics inside. We can see how many questions goes to different sectors. What is the main issues for the government? Next slide, please. That's another example. It's government officials blog platform. If our citizens, our people have proposals for the government officials on the high level, they can provide these letters directly to this person, to the minister, to the head of presidential administration or prime minister office, and then each citizen can see the reply. So we can explain some kind of issues, not only for one person, but the whole citizens on one platform. Next slide. This Open Government Initiative platform. When our government planned to make some kind of new declare
new document, a new law, new rules. First of all, we place this draft of the documents to this platform, and every citizen can see and understand will it good or not, and if there are some problems or people disagree with this new initiatives, they can provide the appeals, and this is by the law. That's why it's a place for discussion. Any new initiatives. Next slide, please. Next. And this is another type where people can mark their feedback about the quality of work of different ministries. It's also very good feedback from the people, and our analytics, our experts can see who's the leader, who communicate with the people, where is a good connection or not. It's some kind of ratings. Next slide. And the last one for like example, it's e-license. It's a special platform when you when companies and people if they need to have a license, they can provide all documents digitally in one place and in different areas. So it's about the business, about the education, about the cultural project, any kind of license which we have. For now, we can provide 1,200. Next slide, please. Different services only in this place. Next slide. This little bit about the statistic, how many services rendered in general, etc. Next slide. The last, yes. So in conclusion, we want to inform that we have a dozen different types of platforms which consists which collect in one ecosystem. And so digital primary card, it's one of the newest and one of the most maybe bright, very useful platform for understanding what does people need and what is the focus must be chosen for the government in their work. Thank you so much. Thank you very much, Mr. Vitali. ก็ต้องขอบคุณนะคะคุณวิทาลีนะคะเมื่อสักครู่นี้คุณวิทาลีนะคะได้เล่าภาพรวมนะคะว่า e-government นะคะของคาซัคสถานเนี่ยมีการให้บริการหรือการเป็นรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยอย่างไรบ้างนะคะก็ขออนุญาตลองชี้ประเด็นสำคัญนะคะก็คือ1เนี่ยทางคาซัคสถานเนี่ยนะคะมี1ก็คือว่าเขาทำเป็น one window ก็คือว่าเป็นช่องทางเดียวนะคะที่ให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงทุกการบริการของรัฐบาลนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษาหรือว่าด้านธุรกิจต่างๆนะคะมีแค่1ช่องทางเดียวก็คือเป็นแพลตฟอร์มเดียวนะคะอันที่2เนี่ยสามารถเข้าถึงได้โดยแค่เพียงการใช้มือถือเท่านั้นเองนะคะไม่ต้องมาเขาใช้มือถือเป็นหลักนะคะในการที่จะให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงบริการนี้นะคะถัดมาเนี่ยเขาก็มีการพูดถึงเรื่องการรับข้อร้องเรียนเขายกตัวอย่างให้ฟังนะคะรูปธรรมที่ e-government ทำคืออะไรบ้างก็คือ1เช่นการรับข้อร้องเรียนเนี่ยมีข้อร้องเรียนอยู่500,000นะคะ500,000ข้อร้องเรียนเนี่ยต่อเดือนแล้วก็เขาก็มีกติกานะคะว่าเขาจะตอบภายใน14วันนะคะต่อข้อร้องเรียนนั้นๆนะคะก็คือว่าให้เห็นว่าการตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนเนี่ยก็สามารถทำได้อย่างรวดเร็วนะคะผ่านแพลตฟอร์มนี้แล้วก็รวมไปถึงแพลตฟอร์มนี้เองก็ทำทั้งแบบสอบถามได้ด้วยจัดประชุมได้ด้วยนะคะแล้วก็รวมไปถึงมีการให้บริการมีการประเมินการให้บริการของส่วนงานต่างๆของภาครัฐด้วยนะคะว่าการใช้บริการเป็นอย่างไรบ้างก็มีการประเมินด้วยแล้วนอกจากนี้ค่ะก็มีการธุรกรรมที่เป็นเรื่องของธุรกิจการขออนุญาตใบอนุญาตต่างๆเนี่ยก็สามารถทำได้ในแพลตฟอร์มนี้ทั้งหมดนะคะอันนี้ก็ทำให้ย่นระยะเวลาในการขอหรือการทำงานต่างๆเนี่ยลงไปนะคะแล้วก็ทำให้ทุกทั้งทุกกระทรวงหน่วยงานต่างๆเนี่ยมาทำงานด้วยกันภายใต้
แพลตฟอร์มนี้นะคะนี่คือเป็นสิ่งที่คุณวิทาลีได้ให้ความสำคัญทีนี้ก็ขออนุญาตไปที่อีกประเด็นสำคัญนะคะที่เราจะได้มาเรียนรู้ในวันนี้ก็คือเรื่องของ Digital Family Card นะคะแพลตฟอร์มอัจฉริยะเพื่อการเข้าถึงสวัสดิการการศึกษาและคุณภาพชีวิตของประเทศคาซัคสถานนะคะซึ่งในส่วนนี้เองเนี่ยเราก็จะมาเจอกับวิทยากรอีกท่านหนึ่งนะคะคือคุณดิมิทรีมุนนะคะท่านเป็นรองประธานคณะกรรมการนะคะ National Information Technologies JSC นะคะก็จริงๆโดยวิชาชีพเองเนี่ยท่านก็เป็นทั้งวิศวกรซอฟต์แวร์นะคะเป็นกรรมการผู้จัดการเรื่อง Big Data นะคะสำเร็จการศึกษาด้านคณิตศาสตร์ประยุกต์แล้วก็วิทยาการคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะแล้วก็เคยทำงานเป็นฝ่ายวิเคราะห์นะคะของสถิติกฎหมายต่างๆด้วยนะคะก็ขออนุญาตเรียนเชิญคุณดิมิทรีมุนนะคะ so a very warm welcome to Mr. Dimitri Mun. We are very grateful that to have you today, and we hope that your throat is getting better as well. So please, the floor is yours. Oh, thank you so much. Hello, everyone, dear participants. I'm glad to be a part of this workshop. I would like to express my gratitude to the organizers of this event. Our company is an operator of e-government of Kazakhstan. And in Kazakhstan, more than 400 state databases now and more than 1,200 government services are automated with 4.5 million monthly active users in our mobile application, e-government mobile application. We are ranked 8 among 193 countries in the United Nations Global Online Services Sub-Index. In my presentation, I would like to demonstrate the digital family card. This is solution. This solution received recognition on a global level. We have been highly commended as the top 3 of the UNDP and the Amazon Web Services Institute Future Government Awards. Along with that, we were awarded top 1 in the Inclusive Digital Transformation category at the World's Government Summit in Dubai this year. Next slide, please. First of all, let me briefly introduce the backgrounds of creating the digital family card. We faced the problem of data ownership when state bodies used to be able to analyze their own data only. It led the bureaucracy. In order to get rid of these restrictions, we made the next steps. But also, our citizens, because of this data ownership of state bodies, has a problem with bureaucracy when they need to take some documents or papers from another government to second government for having a government service. Next slide, please. I think this problem there is in different country in the world, and we established the legal basis to work with data. We were designed as data operator and provide general encryption rules for all state bodies. Because of personal data legislation, it allowed us to receive non-personalized data from different state bodies and to provide the integration between their databases in simplified mode. Some information about our encryption rules. Encryption of personal data should be general for all state bodies, and we have rules according by law for collecting our data lake, government data lake. The encryption covers the identity but provides all information gathered from already 90 governmental databases on the unknown subject. This algorithm gives us the possibility to release cross-department analytics in online mode from different government databases in one moment. Next slide, please. As you see, we have created governmental data lake, a project called Smart Data Ukumet, which collects and analyzes data from state bodies information systems. This project handles every step of data processing from gathering data
now from 90 stated databases, ensuring data quality, building a data warehouse with key data, setting up data marks with ready-to-use data for specific purposes, to creating products like a digital family card, for example, and also proactive services too. Next slide, please. Based on smart data accumulated, we made a digital family card. The digital family card is most aligned with the Sustainable Development Goal 10. Goal number 10 is reduced inequalities. It directly supports the most vulnerable groups by providing them with social protection measures that include social benefits, pension, newborn care payments, among others. It eliminates barriers associated with the traditional bureaucratic system, providing all families, irrespective of their status, location, digital literacy, access to social benefits. Developed in partnership with UNDP, creates a methodology tailored specifically for Kazakhstan. This methodology assesses multidimensional poverty based on the Alkire-Foster approach. Over 100 indicators of living conditions within families are gathered daily in online mode from more than 30 databases such as income, property, education, health, etc. Each indicator is assigned a weight, enabling us to categorize each family into one of 5 clusters. Cluster A represents a safe family, while clusters D and E denote families facing emergencies and crises. I would like to show how it works in live system. Can you please tap on this next slide? So our system give us possibility to cross-department analytics for understanding in one moment, for example, in 1 second. Today we can understand how many families have different risks, which we collect from like parameters from different government bodies. Yeah, thank you so much. On the left side of the dashboard, we can put a filter and indicators. We choose, for example, 4 main indicators from 100. For example, median income of every family members below 70% of the minimum subsistence level in Kazakhstan in this region, existence of debts on bank loans, 4 or more numbers of children in the families, like multi-children family, and housing need. And we can understand that in Kazakhstan now, 797 families that meet all such risks at the same time. This is the data from like today, which update today. Under this dashboard, we can understand in which regions and districts this family lives, and we can understand like in every row family with depersonate data, and some parameters of this 100 parameters about every family with these risks, which I already mentioned below. Yeah, and further we can see we have integrated the system with electronic appeals, and we can see exactly these families, 797 families, complained about what issues in different districts of Kazakhstan. For example, 300 appeals was wrote by these families. This helps us to evaluate the work of mayors in every district in Kazakhstan every day. Yeah. This initiative creates a comprehensive, gender-sensitive, and efficient system of social support for the population. This information enables more effective allocation of government funds and more
precise delivery of social assistance based on real-time data. For instance, providing hot meals, it used to be a long process to receive free meals for school children from families in need. We can understand that digital family card, like here's one example of how the digital family card helps to simplify government services. In the past, for taking hot meals like government services, every citizen should to have like more than 8 steps. But now this way more simply because of with help with digital family card. Our system prepares and coordinates with the Ministry of Education the list of services recipients with help with our well-being scoring. And we every day our system sends SMS and push notifications to our citizens in our mobile application with ask, do you want to some of these government services? Yeah, and after that our citizens can ask, yes, I want, and without any certificates and documents, we delivered these these government services, and we called this type of government services like proactive services. The service has been successfully provided to 2,600 service recipients last year. Next slide, please. Actually, this one another example, deferment from military service. For instance, on this slide, you can take a look at how the deferment from military service used to be in the past. It was a long process of receiving a deferral based on the results of attending the military draft board in person. On the basis, with help with digital family card, we simplified the process to 4 steps. For today's service, successfully delivered to 700,500 service recipients without queues, without certificates, etc. Our citizens can get the like notification with ask, do you want to have these government services, and click to the button, and they not need to go to queues to government bodies. Next slide, please. Moreover, we have done the case in the field of healthcare. Attachment to healthcare organization used to go through several processes. This more than 5 steps. Next slide. Once again, our system lets us make it easier for citizens. We prepare and coordinate lists of services recipients with the Ministry of Health. Then after making the agreed list of recipients, we send a notification to them, and recipients can be attached to the healthcare organization easily. Over more than 600,000 potential notification recipients have been counted last year. Next slide, please. Not only government services, but different analytical cases for data-driven decision making we can create with digital family card. For example, queuing for social housing. Before this process was like the social housing queue was unclear. People could pay to skip ahead in the Ministry of Internal Affairs queue, risking corruption. Some were in the queue more than once to secure their place. It was hard to estimate how much housing was needed. Now, over 400,000 people out of 600,000 were identified as not meeting at least one of the criteria for queuing
for social housing, and over 300,000 extra families in difficult life situation were identified as meeting all the criteria for queuing for social housing. Next slide, please. With the help of the digital family card, we were able to convert more than 400 public services into proactive format. We were able to provide more than 2 million public services with the help of the digital family card of the past year. A proactive public services is when we offer citizens a public services when a family event occurs without any documents and without asking from the citizens about this government service. Next slide, please. Yeah, this is sum up of the proactive services provided in comparison between 2022 and 2023. As you may see, we increased the number of provided services from 2,000 to more than 2 million. The amount of sent notification raised to 14 million. We are not going to stop and will continue our work in providing the best services for our citizens. We are also working on the creation of digital twin with the use of AI. Next slide, please. This is my last slide. Yeah, the main idea is to forecast the future changes of numbers and to calculate the consequence of our actions. So this is how a data-driven government works. For instance, if we ask how the increase of tax for class A and decrease of tax for class E will affect tax collection in Kazakhstan, the digital family card AI will provide us with the possibility scenario based on collected data. Thank you for your attention, and I think my colleagues can send our contacts in this chat for contacting with our team. Thank you.